Dan gimana ya kalian? Apakah udah merasakan sensasi batuk di bulan ini? Juni awal ya. Juni awal itu udah mesti ada di dekat kalian yang merasakan batuk ya. Bacot. Iya. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tambah subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tambah subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Intro dulu cuy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, selamat datang di channel Tangkus Motovlog ya. Hai. Apa kabar kalian? Semoga kalian diberi kesehatan selalu dan diberi kelimpahan rezeki ya. Amin ya rabbal alamin ya. Hai. Kali ini kesempatan hari ini kita ketemu lagi di video selanjutnya ya. Video pagi-pagi berangkat kerja dan ini hari Senin dan ini rame banget ya. Kita mengikuti mbak-mbak ini. Kenapa? Biar bisa nyebrang ya. Ini gue ajarin nyebrang caraku ya. Nah, nanti pembukanya lagi ini repot soal saya lagi ngikuti ibu-ibu ini ya. Bentar. Nah ini udah bisa. Iya kita hajar. Sebenarnya saya tuh ngajarin mau gini guys. Gini. Kita kan maju, kita kan mau ke sana. Nah kita itu putar kebalik ke sini dulu, ya kan? Ngikutin KAB sini, ke arah ke sana dulu. Kita ke sana dulu, baru nanti kita putar balik. Nah itu biar dapat cepet ya. Sama-sama kita nunggunya kan padatnya kayak gini ya kak. Motor tuh padat banget kak dari arah sana. Jadi agak sulit lah mau nyebrang ya. Oke. Baru pembukaannya ya. Apa kabar kalian? Semoga kalian diberi kesehatan selalu dan diberi kelimpahan rezeki. Amin ya rabbal alamin. Hai. Oke. Aduh ya, di hari bahagia ini saya mau membuat video seperti biasa nih ramenya ya kan. Ini kan pagi-pagi jam berapa ini? Jam 8 kurang dikit lah intinya. Jadi ramenya jalanan ini dikarenakan ini hari biasa ya. Nggak seperti hari sebelumnya kan, hari Minggu itu sepi banget. Dan ini rame banget. Pokoknya kalau arah dari sana itu motor semua cuy. Motor semua rapet semua ya. Jadi agak sulit lah menyalipnya ya, sama nyebrangnya ya kan, kalau kita dari arah sana. Jadi tadi saya mau kasih cara itu, kalau kita mau ke arah sana ya, mau putar balik ya, kita lurus dulu, kita milih ke tengah, lalu kita ambil masuk, kita putar balik gitu. Oke. Nah barusan gitu mau gitu, ternyata ada jalan kan, ada kelonggaran dikit jadi bisa saya tadi ya. Iya. Kalau nggak ada kelonggaran aku kasih cara yang seperti itu ya. Nah ini kalau nyalip seperti ini sulit cuy. Ini soalnya depan mobil ya. Kita belok ke kanan ada mobil, dan mending kita sabar ya kan. Karena orang-orang yang sabar itu paling dekat daripada Allah ya kan. Nah, Iya. itu aja.
rame banget kan, motor-motor tuh rame banget kalau pagi-pagi di hari biasa ya. Intinya di Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu dah agak sepi cuy. Karena ada yang tutup itu Jumat, Sabtu itu kadang-kadang kantor udah yang tutup, udah ada yang tutup. Nah gitu ya. Goblok. Bang. Dan gimana ya kalian? Apakah udah merasakan sensasi batuk di bulan ini? Juni awal ya. Juni awal itu udah mesti ada di dekat kalian yang merasakan batuk ya. Baca. Iya. Karena ini udah musim pembantukan ya. Iya. Jadi kalian harus segera beli obat dari apotek kalau kalian udah terasa gulu sampai leher kalian kasa pancingan kalau bahasa Jawa. Kalau bahasa Indonesia itu terasa gimana ya, kalau bahasa Indonesianya ri itu apa ya? Pokoknya kalau udah terasa sakit di tenggorokan, nah itu segera kalian beli obat beli obat di apotek yang khusus untuk itu ya. Karena apotek juga sudah memprediksikan kalau orang-orang itu dalam bulan Juni ke depan akan beli obat tersebut ya. Iya. Dan itu cuma 2 hari pun sembuh cuy. Ini aku kemarin beli, ini udah mendingan dan kurang 2 obat lagi ya. Tinggal nanti sore dan nanti besok pagi udah selesai. Jadi sangat banget ya, sangat mempengaruhi kesehatan bagi kita ya. Obatnya itu sangat berpengaruh banget, dan bagi saya ya udahlah perfect lah wes. Oke. Dan saya ini nggak bisa kenceng karena apa, depan itu semua pelan cuy, karena ada truk satu yang nggak ada yang bisa nyalip. Cuma saya mungkin nanti ya, oke, kita Sombong amat. mungkin kita sepil satu-satu motornya ya, kita salipin satu-satu. Soalnya motornya tuh banyak banget cuy, ada berapa itu? Nah itu yang nyalip tuh cuma dikit-dikit, nggak langsung berondong ya kan. Nah ini kan truk ini juga nggak bisa nyalip secara cepat ya. Juga truk itu nggak mungkin nyalip ya, soalnya pagi-pagi kayak gini semua itu pada berangkat kerja. Nah ini ya udah di dem tapi tetap nekat. Oke Pak De, siap, aku di belakangmu. Kalau kamu berhenti saya juga ikut ngerem. Oke, udah berhasil kita salip boy. Dan kalian kalau tahu ya, videonya saya tuh sama semua jalanannya, tapi beda-beda orangnya ya. Itu sebenarnya tidak beda ya. Itu sebenarnya sama semua orang-orang yang lewat sini. Cuma bajunya yang beda-beda. Dan kesibukan mereka yang berbeda-beda. Oke. Ada yang mau berangkat kerja, ada yang mau ke apotek ya kan. Iya. Ini sumpah tuh. Pokoknya kalian apa sakit kalian bilang ke apotekernya, nanti bakal dikasih obat yang sesuai dengan penyakit Anda ya. Jangan beli ya, kalian kalau eri jangan beli komik itu buat batuk, bukan buat ngilangin leher kalian eri ya. Ini intinya gitu ya.